Cina, sono Cina benar. Oh, ibu pasti bakal ke Cina. Lu jangan kata ke Cina, Pak. Kemana? Ke Tangerang. Ke Ciputat. Sabang, udah ke Sabang. Udah, orang Cina. Oh, Merauke, Tanah Abang, Rawa Bangke. Tuh, calo kan dia ini. Apa bisa aja. Jadi dagangnya keliling, dagangnya Iya, keliling. keliling. Saking saya mau belanja. Biarin. Kenapa begitu air padaku? Jangan begitu dong. Tolong jangan aku. Sambal nih sambal. Sambal. Ya Allah, Bang Diri mah jangan begitu, kenapa sih? Biarin. Sih? Ya. Awas lanjut lagi. Dulu, kalau gitu sambal bener. Bukan bohongan. Ini panas nih. Gila, gila sama joget. Asik. Terus, terus, asik. Paling kecabean lu, Mat. Pedas. Sering-sering begini, Mat. Panas. Er. Jangan lupakan aku Er. Kok kasar Er? Jangan Er, kasar Er. Ini loh Pak Amir, orang kaya sekarang ini senang mau ngoleksi kristal-kristal kayak lampu Pak Amir ini. Dan yang ini loh Pak Amir, yang saya bawa, mangkok Ini? kristal, iya. Ini masa kristal nih bakal bukan tangan bakal makan. Nah, Ya ini. Allah. Makanya di sini mah hanya pendidikan Pak Amir, jangan salah paham. Memang kalau istilah di sini kobokan, tapi kalau luar bilang bukan. Apa? Apa? The Bulb Style. Lo tahu artinya apa? Lo tahu artinya apa lo? Nah ini, the ball is the mahen. Salah. Yang benar is crystal the black two. Kalau pecah? Itu pakai duk duk. Iya. The crystal black two pecah, hancur. Black apa black? Black. Hitam. Black. Amir. Nggak perlu sebut-sebut gue. Gimana sih Ibu Fatima mau nyari berantem apa mau dagang? Ini Pak, ya minta maaf. Ini lu juga loh Pak. Itu apaan tuh? Ini guci dari Cina. Cina glodok. Cina belum. Bukan Pak, bukan Cina Glodok. Cina mana? Cina Luar dari Cina, soalnya Cina benar. Oh, Ibu Fatima ke Cina. Lu jangan kata ke Cina, Pak. Kemana? Ke Tangerang. Ke Ciputat. Sabang, udah ke Sabang. Udah, orang Cina. Oh, Merauke, Tanah Abang, Rawa Bangke. Tuh, calo kan dia ini. Apa bisa aja. Jadi dagangnya keliling, dagangnya Iya, keliling. keliling. Saking saya mau belanja, itu Pak Amir, ketemu mukanya kayak dia nih tuh lihat. Iya. Jadi kalau Pak Amir mau ngeluarin Bang Mali, nggak usah takut. Hah. Panjang aja nih di depan. Nih. Sama. Oh, Aduh. Asal yang sama dia Tuh, begini. pinteran dia nggak ngeluh tuh. Ya udah, kalau gitu mah ketahuan. Ini kan adik gua ini. No. Rasanya satu mas satu bapak ya, Li? Begini. Bapak Fatima, silakan Oh, iya. minum, silakan. Saya cuma sendiri nih. Oh, ah, jadi Lu nggak mana enak. gue? Oh, kalau AO AO. Oh, bukan sendiri. Iya lu nggak usah ngelayanin gue. Ya sini Nina yang ngelayanin gue. Lu nggak acil lagi udah. Sama Ali nggak haus tamangnya. Jadi gimana nih Pak Amir? Begini Mbak Fatima, Iya. saya sebetulnya Jangan Mbak, nggak enak. apa? Ses. Oh, ses. Nah, gini ses, Iya. kalau buat saya ini bakal kembang nih. Memang, kalau saya bukan bakal kembang. Kok situ bakal Gucci, sebutannya Gucci kok. Gucci. Gu, Gucci. Guci itu dalam kata empat, dalam istilahnya empat kata. Hah. Guci. Tahu kan arti daripada Guci? Ngarang deh nih. Apa? Apa gu? Ya Guci. Ini mah harganya berapa duit, berapa duit? Yang ini. Yang Semuanya deh, semuanya. semua. Semuanya iya. 10,5. 10,5 apa ya? 10,5 juta, Pak. 10,5 juta. Iya. Ini kan kristal. Gaji lu berapa puluh tahun, Li? Gucci. Berapa? Gaji lu berapa puluh tahun? Ini lapisannya emas. Mas. Emas. Emas. Ini Mas di luarnya emas, dalamnya Kang Baso. Ini harganya masa 10 juta kurang deh. Bagaimana kalau kita tawar 200 ribu? Hah? Ya bukan nawar, anjlok namanya itu. Ya kalau nawar ya jangan keterlaluan gitu. Ya sejuta, Nggak mungkin dong, Pak. 1.100.000, Nggak bisa. 1.200.000, Nggak bisa. 1.300.000, Nggak bisa. Terus, terus. 1.400.000. Nggak bisa. Pas, pas. Nggak bisa. Pokoknya 10 juta. Ini udah kayak sinden bekas penyanyi ya? Eh, salah, salah. Bukan Samit. Ini aja Bekas Mbak, penyanyi. Mbak Fatimah. Eh. Ini terus terang aja deh. 1,5 juta. Boleh deh kan, bayar aja kan udah. Boleh. Mau beli kristal 1,5 juta, punya duit nggak? Eh, Nggak cukup, Pak. Duitnya nggak cukup 1,5 juta. Ini ke Cina Mana aja, ada sih kristal? ongkosnya mahal Oh. itu ya. Naik pesawat. Naik pesawat. Emang naik getek? Nah. Emang, Nawar jangan begitu dong, itu bapak menyinggung perasaan yang saya. wajar, yang wajar Pak Amir. Boleh begitu. Udah dia tersinggung. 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 Aduh, jangan dong. Jangan saking bapak banyak kolak, kalau nggak bapak saya getok. Iya, jadi Maaf, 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 Sus Fatimah, maaf. Daripada diketok sama itu mending. Kristal nih, Pak. Ini kristal. Kristal, ini bukan tanah merah, Pak. Ini kristal. Ini kalau Cina bilang ini namanya bukan kristal. Apaan? Liangjin. Ya, itu mah main bulu tangkis, goblok. Leanggin. Gua asal ngomong aja. Udah begini aja deh, Ibu Iya deh. ya. Madrid. Ya gini deh Pak, ya biar sama-sama enak. Ah. Aja deh, Bu, Iya. genepin. Ya tadi juga saya ya memang sebenarnya kalau jual ginian kan ya untung-untungan ya Pak ya, nasib-nasiban. Benar, benar, Udah benar. saya hitung 5 aja deh Pak. Sekarang Bapak ada uang berapa terserah nanti. Kan Nina ada di sini nanti Ya. Nina yang tolongin ya Nina. Kurangin belakangan. Iya. Kalau- Lastri jangan ngomong diem-diem. Oh, lu bukan main kelas. Nina, jadi Iya, Pak. ambil semuanya nih. Ambil semua. Begini aja deh. Ini juga masih ada nih Pak nih Bapak. Kalau Udah, jangan keluar lagi, jangan keluar lagi deh. Mati urusannya gue. Nih, hitung sendiri ada 2,5 juta. Ada 2 juta. Iya, Ya. saya terima ya, Nah, kalau emangnya kira-kira redo, ya udah segitu berarti Jangan Pak. dong. Jangan, jangan Pak Amir, jangan Pak Amir. Saya kan sendiri Pak. Saya ruginya gede, Suami kebanggaan, Pak Amir. Oh, nggak punya suami? Nggak punya. Ini saking-nya. Dibilang nggak punya. Ini mah bukan suaminya, Pak. Oh. Lagi apa? Piaraannya. Piaraan. Ini Oh, sekarang lagi jangan dilepas kemarin. Zaman sekarang perempuan biar laki ya. Biasa Pak Amir. Apa malih Pak, bininya ketahuan demen bengek. Ya, Sus Fatimah. Ya. Saya betul-betul kagum sama anak Iya, buah Anda. makasih. Servisnya luar biasa. Apa aja tuh Pak servisnya? Wah, Pak, masa ceritakan di sini, Ya. Mali nggak bakal pulang. Oh gitu. Yang saya kagum bener masakannya. Oh iya. Wah, lain sama masakan saya. Masak apa? Dia bumbu 12 bisa, saya juga bisa. Cuma saya mau bumbu 12 bukan seperti dia. Kenapa itu? Kenapa tuh? Kalau bumbu 12, kalau saya cabai 6 bawang 6. Nih? Ya, dia mah banyak. Kan cabai 6 bawang 6 kan 12. Iya. Ya bumbu 12 namanya Dia kan itu. perempuan. Oh, pantes. Gitu, Pak. Iya, Sudah, Sus mama, Fatimah. mama, nggak usah bicara mama. Apaan sih mama mama? Panggil aja. Dia memang begitu Pak. Apa ya kalau lihat saya megang duit begini? Langsung mama. Iya, Nek. Kalau gitu terima kasih Hati-hati. Fatimah. Hati-hati. Iya, sekalian lihat anak buahnya seger kan ini? Iya. Gigi seger kan? Iya, seger. Nggak penyok kan? Nggak. Oh, kita kalau ngerayu juga ya colek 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 jangan kedakitin dia. Kita juga kalau ngerayunya juga pelan-pelan. Oh iya gitu Pak. Nyuruh manggil gini. Ah. Pengen manggil gini. Nina, ambilin nasi dong. Gitu, nggak kedengeran kadang-kadang. Nina seneng di sini. Seneng, Bu. Pan ayah suka kelembutan. Nah, Kita, ngomong-ngomong gaji Nina. Nggak kayak ini kasar. Gaji Nina ada naik. Gaji Nina ada naik. Gaji. Oh, makasih ya Pak Amir. ya. Apa dia nggak ada ngomong? Ya udah kalau gitu Pak Amir, Lain. saya pamit dulu deh nih Iya. ya. Sering-sering Kemana kemari, sih? Sus Fatimah. Ah. Kalau ada dagangan apa yang Iya. penting Nina hatinya Iya. senang, saya bayar. Saya bukan kristal aja sama ginian Pak. Dagang bom juga. Enggak, combro. Apa namanya? Apa itu kue pancong? Kue pancong. Dia nih yang itunya ya. Bahan singkong juga ada. Iya. Oh, hati-hati, hati-hati. Tadinya bekas tukang nasi uduk. Bagus. Makasih. Bagus kalau begitu namanya kita Usaha lestarikan ya, Bang, makanan. ya. Bukan penting itu lestarikan Iya. makanan-makanan kita. Iya. Jangan comprok misro gara orang pada lupa kristal Iya. mulai diingetin. Betul. Nih baru yang namanya Fatimah. Makasih ya Pak Amir. Nah, Pak Amir gitu aja deh Pak Amir. Iya. Tapi Makasih. jangan lupa ya, Ah. kurangnya. Iya, inget aja. Sama.